Halo, halo, halo. Halo. Kublai fi baro ka kerteng juga utai lang no rumang ni. Te ngador hang ni po home studio jongi mo. Akaba kuma fila jubna pa iba pengilamut ban produce kawai ka film. Ka DON-MANO. Ta kabangi la dep ban shoot naka 4% kumba kendai punyo kendai pra. Te kasa asatang katukan ni mo. Te aling ngan pan ifi ka home studio jongi. Kini gede. Kani gede ka home studio jongi. Kani kabangi pe ya projector. Kani ustan jong projector, tegi light, te modem jongi. Kita ki extension ki ek barok mo. Te habai di ba kate poster ka basal ndak pi yang tayam. Kade kate ka previous film jongi miswa ki molonai. Te kat ba fi kate ka poster rit haneng. Kate kade ka poster jong kan ka upcoming DON-MANO our new project film mo. Te kini di home studio jongi kumul ong fi na du meneh. Te hak jindor ringkat kini ki armut ki aktor jongi mo. Te kumbo fi dalami ka film ini insa pinsa itu I akumno wat karun bukumno. Te hak film terai ki khot kumno film tu bitu bhai mo. Toba Hindi top Hindi malum English ya pe nei khasi ya pe nei Hindi te malum te har hajindor rangkat lang ini I aktor iwe ini aktor mo marhakan ni ke film jongi ke don armud aktor te wo sakhi ma fida la hikmat anda kala mi habijula ne habor ni hat cinema hall ne hakishnong jong pi shwa bin po sha ka cinema hall nin pani shwa sha kishnong kata ka first show kade po khatsau pra college marba ya kani ka film lamut ban shimwai da ka khatsau pra college ban pani yaki student marba hakini gisni kumno ka business kumno umta termo te nangta kabaar kan le po kanchi kanchi village ni sa kandu ya piha kashnong kanchi te kat ba ya promo pat menta jong kan ni ka film kan ka promo la ni ka trailer jong ni ka film ngidang edit menta te ngangi skem ba fin ajing kersan hiangi mo amar ba ngidon kam shibon ki jing kersan ki jong pi amar pi nishna ni ka film prakhna kumni te at least ni don kam gijing kersa jok pi ka berba kan kanang ba kanang musim ramba kan yang ai pi mo yang hilang himde yam pe ini aktor la pe domba pe sa ka film lai pinda you eat oh my god hello kateng shanta ini ba si mentah ka film kibabun tali film shua mo hagi tu kipor ki set CD nani hakani ka film ba mentah pat isi mentah ka film komejonga kumu inspector logo Look. Taray ba pila itu bahay. Pik bahay ka tugdor hoy. Pik tu. Ilarmoy tenan. Ilarmoy hoy, ilarmoy. Te harengkat ke jindan lang jongi aktris jongi dang bomja. La mere. Te perlo baro ni dang kam bun kam kendiat tak masuk tambah tang ngong ngan penino iki perlok jongi mo tiba kwa ban pe yangi ye kanta mini aktor mitu bai kumlo ru pasdang khasi english malum ne khali hindi te kaha te ni aktris jongi te sar kalong kopi ai kam ai jam hakini kena menta hakini gisngi mo mar ki kena bom don kam don jam te bopli te lengba kini ki ofsa bat lengba kan ka film kan long kuma ai kam ai jam ya ki kena yo le se kala bolong in real life yo le se kalong hak story jong film mo to manginya keren hak story jong film kan te ngam don kentin pi sorry te ini we na den tera ikwa ban keren bai pi perlok
Hoi. Ngam dan ni man keren kalau senang man keren. Suna man keren. Nre, haka film to de ma iban kong dialog. Oh, dialog khatra ba. Fitip ong kumno. Yang no fitip. Ngam de na ta usupailan. Banga penur bai ikibrio. De kibrio ki ur hi te. Ta sampai. Dekho ong ke. Keren na hindi buat. Mera film larmuin mentat. Tentenan larmuin. Pin sakhi dalai kmat one paisa kanchi lan one paisa kanchi second show te tumtai ngin phano isha ka editing jongi bye paralok bye ngisa kendupat mah ngisa kendupat